Hello Mising réngam, Dumsumi Koneng YouTube channel sopé lékoda takamém kumríksudung. Okké réngama, nolu appíngé kinna dung ngolukké Rekha Doley baiké supak gana ko shooting na dung. Prai shooting dé hekkabong. Som arang so release yémnam ko ngolu kinnala dung. Odokké tar majotei ngolukké supak aipé viral la dung topic ako. Édokko émyémílo, Momi Kutum, appíngé kangkindak, সকলোৰে চিনাকি এটা মুখ Momi Kutum. So Momi Kutum bí actually ngolu kinna dungai je Momi Kutum bí supakké sé soliddak, Mosti dak so, so koné role dém bí play émnam ko ngolu appíngé tatla dungai. কিন্তু অচানক bík video এটা আমি পালো যে Rekha Doley bai bí bím yatgela oinu konéngko odo gan dokképé langat émna. So, édé kapin doyingén arob Rekha Doley bai bí yattoné Momi Kutum mé, ne Momi Kutum bí yatdoné Rekha Doley bai mé. So, appí doying dém ngolu supak réngamém kinmoyé, কাৰণ ngokké Rekha Doley bai kokki luposunamé call recording é dung. So, call recording dém appíngé tatpolai, okko okko émtan, kapil kapikan, appíng itibiti. Gan dé kapidom kapikan, kapidom Puja Mirim langkupénam pikan ba kapidom Momi Kutum mé mépakpénam pikan. So, appí doying dém supak sé video so nolum lubiyé. Odokké takam nop sémuk kumpalík dung, Dumsumi Koneng YouTube channel sém appíngé like, comment, share. Odokké anu viewers kídídé subscribe pénam dém ajjako inmik pansiyoka. Odokké video dém supak kalík polai réngama. Hello? Hello? O, Rekha bai bí? O, ngo Majuli sokké phone tagai bai. O, okkan? Okkan mane, édémpé baru oinopé okkai ko kamang. Doying ko jeneba sém okkai supak nai ngolu émpé kinna dung, Montu tai kai bí actually ngokkokki aipé free dak baru, kangkin dak bona iyopé. Odokké ene jeneba bí gan ko supak tu shooting il dung ai, solid dak Mosti dak émnam dém na. Odo jeneba ene supak aika mélan tatdu ne, কাৰণ okkai, ode ot topic dok loi mane controversy il du tu, ধৰক dégém kabék dung édém pidopé. Okkon controversy dé ngo kinma da. Mane édé Momi Kutum, ধৰক actress pé lapam tagai, Puja Miri bí okkai kang kémna na, gang kang kémna na. Odokké, édémíng tatpam na phone tagana. O, dei. Okkai bulu views panam laga ompa bonai bo dang na. O. Ma édémíng ai ngolu sin supak mél dung baru ai Puja Miri sin aiyo na era okkai gan dé tu solip lagi dak ai. Odok ngo okkai mé sin talent kamang émna na, eri jitu Momi Kutum bí sin ধৰক first time édémpin porda kol gai aipé méraka na. Jodio supak sin aiyo solil dung. Ayo dé ilam mai émna lupak sula ima tama na. O, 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 o. Ayo dé mun bima bom na lusukan bare bare ngom phone gela. O. Dua ngolu ampa mo inu koi langkupa bom na ko bule dilo. Okkoi pala video dém bonai kasan bula ko mana. Ngo kinmang baru ngo video dém kangkisin na. Bík okkai channel dé sin upload tak, odokké কেইজনমান édémpé কেইটামান চেনেলত দেখিছো মানে édémpé Rekha bai bí yatto ba édémpé item na. Bulu anu édém views ém pai. Édé na baru. Ngo édém kai video dém. Édé sin na baru. Bulu ampa video bonai nam dengan idang na. O. Sin na bulu থাকে আৰু মানে. O, o. Ngo dukan na bulu kompa gula gokka, iyo kangkana banna bulu sin gokka. Émpigela bu agde ilamai ngo actress pikan mada, ilimai ngo kalík sumai nolum lage lusul dungalok. Bu agde cancel sukan ngo imago. Ngo ধুনীয়াকে ঘৰত গৈ পেলাই মাতিব গৈছিলো, এনেকে আৰু মিচিং আছে, অম্মা লেন্ট কাম নাই না। নিশ্চয়, নিশ্চয়। Édé na. Okko bu agde ima bom na lusula itoman na. Émpe okko pal ako video bonai kasong édém bulu kindak bona ngo kinmang baru বিশেষকৈ. Ma édém ai hoito dém ধৰক second, aron second mission édém tatpam na ngo actually phone kane. কাৰণ ai nok বেয়া image টো মানে সমাজলৈ যাব নালাগে émna ngo mérang na ba bíkké dé sine gíp lagimang ai appíngé. Okolong ngono bumi aiye nai. Bí okum do gígela ngo porokko bí ngom babi taga na poro apong ko tonbi taga, কি ডাঙৰ কথা dei. Era alohi gídung, odokké nowar gídung, nowong gíye mima da dek alohi gígo midang ma. Ngosin, ngosin bíkko dopa Alagang ngara bí amada gariyém bomna gítak, ngokké kiman khoros ase, ommaém gíbol gítak. Ako bí okum dopé ngosin até até tupulangko bomna gídung, bímsin ngo hat khorosor karone poisaém bikusugel gídungku. Ngokkésin khoros langman bí, apo tupula nang bí adindém porokdém léngkandom nohobo nohoi. Ngosin tu bíkko dopé Dhemaji appí sokké তেল খৰচ কৰি পেলাই গাড়ী লৈ, গাড়ী এখন, ইমান ডাঙৰ গাড়ী এখন লৈ গৈ পেলাই গৈছো ngolu. Édétu এনেই নহয় নহয়, bí émmonpé édém দেখালে নহ'ব নহয়। Aru bí agídém imabomsukan, ngotu bím video dé bím iyom na ngo bím gokkatai ka. Ako. Bí agídé bare bare lusudang mane ngo ilamai, ngo ilamai. Ilamai bím kapiyé bím aru ngolu hintu taniyé méddíko hékom gokkaila dumangai. Era dé gokkaiye dung ek artist é. জোৰ জবস্তি নকৰো মানে। Kone dé kapai kukudai kabo gamma song koi song bujai latamang mane. Agídé imabo, imabomsuya ako. Aru video dém bonai juta mane. Ma, édém ngo agot dosin nok agomko patak na karon Montu kai ngolu ode ekeyop dung na. Okai no aiyop kangkanop lutak je aipé talent dak bí, okai Momi Kutum sin édémpé dhuniyake prosongsa kori kothabilak bímsin aiyop no lukaba aru. Odok édém ngo gaglang kuma pidung je kapil édémpé bí supak aimang émye kunba édémpé lugoye nemna na. Kukkut kabo mane song okko song bí aida mane. Montu tai sinot dang na doi dang ngolu karon jata agom nin tani matu ai. Ngolu hin বহুত ভাবি চিন্তি পেলাইহে কথা কওঁ। Kai video ko bonai dung ami, ami lo controversy চলি আছে, ami uran mane tani de mom to. Nai, édé sin na bar ai, nijor weight dém. Oko doinge ekdom kenggup kami tanmi gela pang agomém luda aru ngo besi koi édémpé ami kamba luselai lai agomém lumang aru বহুত kangge tat gela hai kai bí gondogol iye émlu ngolostor minna jade mane mane. Édé na, édé na. Kal upo pai ai. Kapo pa dage. Ami ba agomém lutol yola ba okkaila iye mula to nohoi nohoi. Gondogol he ulabo. Aru kono agokka bí ilimang jetiya ngo inu koi lapai da na. Lapai bo da baru. Aru ngo agomo sinmang. তাতে প্ৰডিউচাৰৰ কথা থাকে আকৌ, camera team dok agomo duda. Team dok agom pidage. এই গানটোৰ কাৰণে সেৰকম shoot iyen édé nai. Édémpé hini kang ajjoko. Baru okkai ka Satyajit Morang ka lagi ajjoko ete do yang kasin height dé na. Ngom nok okkai kolo cinema kolo gan ektangko momo pon nidung. Ar gan dém ngo molatomang jeniba oino singer kon momo duna ki dangor kotha hol ai. Ako. Ako ngo gan ém moma pe duye ponem pemla ar degém patul duye. Era. Édémpé tani moinju palang na, édém. Bísine, édémarpé mépanam mana no jitu kotha koise supak, édém bísin mépanam mana actually. Ngolu karon agor lokké bo éddíko Mising somaj lo olok tolok bila appíngké ainé aimangém tatdung, sékai bí ainé bebohar koridung, sékai bí aimané gidung. সহ্য কৰিব লাগিব ei. ঘাত প্ৰতিঘাত পায়ে no. পায়ে, পায়ে। Sékai bí nom aima agom apir ko lutom na loge loge no video ko bonai gela social media malikto hoy, édé ainé agom mompé. নিশ্চয়, নিশ্চয়, নিশ্চয়। Édé na nijor okkai dé status agom posini dak ai weight dém rakhi pa dak nolu. Édémpé bonai yamílo ngolu supak kittangko video amukam ngo manem puling koki gato, amukam ganém momogel poisam bitoma émna ngolu silolo paddik video bonai yabona édémpé sappo sammílo. Ako. Ngolu Mising somaj so gílung, ngolu sin lodém appíng kolok ainé beboharongko pal gígol dumampa. Tani নানা ধৰণৰ নানা মানুহ থাকে ai. Elo. Noggong gampa, ngoggong gampa tani imamala. Appíngé sékai kolo function ko gokta godo aipé mobitoma émna akédé no uling ko ki gaya, sékai channel ki gaya. Édémílém sin no hoi jogel gípai ko, তেতিয়াহে সমাজত no চলাব পাৰিব। নিশ্চয়, নিশ্চয়, নিশ্চয়। Édémíl no gítul sékai bí nom film kol gogel imotomang ba cancel to émnai no. Bí actress pé bíkkol milimaye, édé kahini dokké bí miliye, bí milima émna jodi okkai pé mílo cancel to mílo, édé video bonai gel no, okkai la ammém kabbi subo mílo édé bímmu nai mam dali. Édémpé mana actually doi dé. Elo. Ikko asin arai pada homaj lo bibo pé. Édé na baru ei, nolu tu supak experience ase aru noluk koi dhorok ei, ngoluk homaj se. Asin arai paye no, odopak gítil dulai homaj lo, supak bumsin taniye luluma lang, édémpé mapa. Era bí nom okkaiye tone na, nom lutok secret pé phone gela ba, no imure tone dhori loisu imur to. Nom asob lutok, karon nokkésin okkai ko dumalang image ko okkai ngoluk homaj so. Édémpé ngol mabida gana, édémpé bí channel dé tu dhorok dekko subscriber dung, follower dung. To édé bulu misa bodnam tu kelei dibo lage émna ngolu hin mabidang na. Ekho nai, édé ngokké bottan matter ma. Bí video bonai gona akon kan lunamké ngokké tatnané homoiyo nai aru ngo édém tatgosin mana. Tatdakbom sin ngo édém gainé agom pé mana. Édém okkaipé lagimang baru. Ei matha mari lagimang. Matha mari pé ngo lama agom bulu. Odokké bai baru, matlab okkai shooting dé hekkabo ne? Shooting hekkabo. O, édil accha, édil release pamna madun. Édil release dém ipamna madun. 10 tarik arang so. Okkai January? Ma, supakké December. O, December 10 tarik ara aso. Oko channel W yen? Ngok Rekha Doley Official. O, o, o. Baru ngolu toyal dung dé bai. Aiya, aiya, thank you. Sa émpé bai. Sa. Odokké réngama nolu supak kintoi bongai, kapikaji doyi dé. So, appíngé bhul bujabuji hobo nalage. Actually, annyi dogé ngo fan émpaye, Momi Kutum ké acting dok fan é, odok Rekha Doley bai ké ngo singing dok fan é. So, annyi dé ngoluk Mising ommangong é, odok appíngém sémmup kumpa líkdung, kune bhul bujabuji hobo nalage, ahi. Karon appíngké image ko dudak, appíngké man honman ko dudak. Édé gan dé, appíngé kinna dung, supak ngolukké Puja Miri bí la, Satyajit Morang bí, shooting tak Doley bai bí la, jitu ngolukké Nipen Doley kai bí motak, odokké supak ngoluk kinnam mote gan dé, suk mahe sok 10 tarikhor agot release yamna dudak, édémpila ngolu akhare bat sai asu, édé release yamna, appíng takam nopé sémmup kumpa líkdung, appíngé kabipé lagidak, appíngé ayabipé lagidak, Rekha Doley Official YouTube channel do, édé gan dém upload yamdak. So, odopé appíng toyal dupolai. Odokké sirok video sém bojék digoliya mamong réngama éddongai. Odokké lékoda ríksulangkupé. Bye bye.